Технолог идэтин баһылаары сылдьан Николай Макаров сушиһынан эбинэн үөрэҕи кытары үлэни тэҥҥэ тутара. Ол да сылдьан урбаанньыт буолабын диэн бигэ эрэллээҕэ. Уонна билигин хас да эйгэттэн талан чугастык ылыммыт СММ курдук ураты аныгы хайысхаҕа айа-тута сылдьар. Үчүгэй дьыала технолог, но мин наһаа технолог буолуохпун баар этим. Сушига даҕаны сылдьаммын мин бэйэм ол тэрилтэ директора буолар быһыытынан рекламатын эмиэ оҥоруохпун наада этэ буолла. Оччолорго билбэт этим маннык компаниялар баалларын. Но хайдар маннык испэр санаа баар этэ. Маннык компания баара эбит олар диэн. Николай ол санаабыт санаатын бэйэтин сатабылынан уонна тулуурунан олоххо киллэрэн, биир эрэ фотоаппараттан саҕалаабыт дьоҕус дьыалатыгар билигин кини түөрт хаартыскаҕа түһэрэр уонна видеоҕа устар дизайнер уонна үс копирайтер-модератор үлэһиттэргэ убаастанар салайааччы. Тоҕо сайт оҥоро сыттахпына наһаа ыараханнык көрсөөччүлэр. Аа, ол туох сайтай, хайдах, хайдах кэлэлэрин. Онтон ол Инстаграмын дьарыктанабын диэбиппэр, уонна табаарыстарбар сразу хайдах эрэ а, давай, короче, мин ылабын, услугаан туттабын диэбиттэрэ. Ол иһин өйдөөбүтүм, бу эйгэ күүстээх эбит дьэмин. Ону хайыннаран киирэммэбитэ. Бэлэм Станислав дьоно кэлэллэр. Задачалар элбэх буолар. Хоро дьоно этэллэр, ыйга 300 тыһыынча наада. Хэп, оччо маннык маннык гынабыт. Хорох дьоно кэлэллэр, биһиэхэ аҕыс ролик наада или ыйга. Уонна текст, хорох киһи кэлэр була. Тугу да уларытыман, барыта үчүгэй, просто биһи бэйэбит бириэмэбит тиийбэт, ол иһин давайте маннык гыныахха инньэ. Инстаграм булаҕына, биһи көрөрбүт курдук приложение эрэ бутах, инньэ була иһигэр киирдэххинэ элбэх баай нюанстардаах. Биһи тон статистикатын көрө олоробут, хаартысканы киһи көрөрө аҕыйаан иһэр, роликтары көрөллөрө элбээн иһэр. Уонна ролик төһөнөн кылгас даҕаны, оччонон эффективнэй соҕус буолар эбит. Хаартыска индустрията, видео индустрията, реклама индустрията биир сиргэ турбат. Постоянно инникигэ баран иһэр. Билигин социальнай ситим рекламаҕа, атыыга-эргиэҥҥэ биир күүстээх канал. Николай хайа баҕарар үлэни ылсан үлэлиэххэ сөп диэн санаалаах. Баҕа санаа санааннан эрэ хаалбатын, ол ону итэҕэйэн, эрэнэн, сырсан туран оҥоруохтааххын диир. Телефоҥҥа приложение оҥорор дьону, сайт оҥорор дьону инникини кытта бу хардылаан иһэр дьоннор индиллэр. Ону биһи былаан ону чэһнэбит. Фотограф үлэтэ чэпчэки хайдах эрэ там сайт киэнэ эмиэ оннук дииллэр. Мин эмиэ урут сайтан оннук чэһниир этим. Ону бэйэм боробуолу сылдьыбытым тугун үлэлээх баҕайы бу биһи үлэбит эмиэ ис иһэр киирдэххинэ хасыаттан киэһэҥҥи олус элбэх үлэлээх. Киһи тугунан баарар дьарыктанан была. Туох баарынан барытынан дьарыктаныаххын. Тэтэрээт оҥорооһунна, тэтэрээт обложкатын оҥорооһунна, хаацкаҕа түһэрээһиннэ, наушник оҥорооһунан диэн, кубик оҥорорунан дьарыктаным диэн. Ары кубик оҥорорун барбатын, олоҕун тухары оннунан дьарыктанан диэн бутах була. Ол иһин булаана киһи булаан маннык бэйэтэ быһарыктаах тугунан дьарыктанар. Бары хайдан киирэн бардахпына хахабыт сири хайдылаах буолан сөптө. Аныгы үйэ эрчимнээх хардыытын кытары тэҥҥэ хардыылаһан иһэр Николай бу ылсыбыт үлэтэ инникилээх. Олох кэмирдэ билэ. Марианна Потапова, Андрей Сакритов, Саҥа күн.